Terrible, le dernier espace du jour. Lorsque le crépuscule est cette écorce qui s'écartèle, et que la nuit monte en flammes dans les peupliers. Terrible l'immense marronnier, Versailles du feuillage, où s'ébroue la jaune obscurité, plus belle encore d'être une meurtrière. Terrible la grille assiégée de ma demeure, où se rangent en silence mes partisans quelques oiseaux. Et sur le fleuve, la mitraille d'une hirondelle. Terrible l'insecte, noyé dans le jardin. La fourmi dévorée par l'ombre de la pomme. L'araignée qui sort d'un bras de femme. La houle écrasée du mille-pattes. Terrible l'outil. Le marteau qui pèse soudain sur l'établi. La gueule béante de l'étau. La faucille penchée vers le chaud et le vif. Terrible l'homme qui se retrouve et qui a peur dans la magie noire de minuit quand sa maison dort comme un bœuf. Rien que l'espace, et déjà l'immobile le délivre. Pourtant la rivière tombe entre deux pierres sans savoir. Pourtant le feu lisse les nuages sans surprise. Il se déchire en pointillés. Il est la frise du mouvement. Dans sa voix, on semble entendre tomber sans cesse une goutte d'eau. Mais c'est le rien qui coule à flot. Tu es dans l'étincelle ce qui toujours demeure. Tu es la rage des fleurs, le buisson de la musique, au carrefour d'un désert. Tes mots sont de pluie fine. Dans toute inondation, ton rire est une presqu'île. Tu reçois de la terre une poignée d'infini. Et tu fais chaque nuit escale dans la lumière. Ta joie couve ma joie. Ta peine est ma détresse. Dans l'amour tu surgis, cascade de mon cri. Ton corps qui se renverse est bouillante la mort. Ton âme qui se donne nourrit l'imperceptible. Tout devient évident. Même le ciel d'aiguille. Quand tes mots sont les fruits de l'infini, quand ton enfant devient étrange et familier, quand à l'intérieur de l'arbre, tu vois un peu plus que la nuit, quand tu compares ton amante à un cerisier, quand tes mains s'ouvrent en lèvres sous l'orage, quand tu entres vertical dans ton âge, quand tu ne fais plus de bruit sur le monde, quand ta parole est une sonde dans le rien, quand tu peux refuser sans faire le chien, alors seulement tu sais dire oui. Nulle part, le ciel est une épée bleue et la lune une marche démesurée. Nous entrons dans la samba du feu, toi et moi, prudence et chagrin, joie et rage déverrouillés. Le sable est notre parchemin, la mer notre tapis volant. Nous ne sommes pas d'ici et nous tombons dans tous les puits.
Notre horizon n'est pas une pierre. Nos mains portent toutes les rivières. Nous sourions sans en avoir honte au vent qui passe. Nous marchons sans en avoir l'air vers une autre humanité. Nous sommes faits pour nous aimer. Tu es dans la lumière, l'espace courbé d'une aile. Tu descends d'un clin d'œil vers le mur d'ombre chaude. Tu repeins tous mes mots d'une seule de tes caresses. Tu parcours mes sillons de toutes les semailles. Demain, nous serons là pour lâcher la mémoire. Demain, je te verrai vibrer dans mon royaume. Je te dirai l'amour et ses griffes et ses anges. Tu changeras mes rasoirs en nuages ou en paume. Inutile de comprendre le bien fondé du songe. Tu es ma tout entière, mon bouquet d'écureuils. Je t'aime et tout mon corps se fond dans ta pupille. Tu es ma flamme puisée dans l'eau bleue de l'Alliance. Nous serons dans la vie jusqu'à la fin des temps. Tu descends dans ma mémoire, herbe brouillonne, vapeur d'or. Tu fais du feu avec mon corps, tu me sillonnes de part en part. Si je te touche, tu disparais dans la famine de ta peau. Si tu m'embrasses, je suis forêt ou bien torrent comme un lasso. Pourquoi es-tu venu si tard, avec tes élans de jonquille? Saurais-je encore tisser le soir avec mes mots porteurs d'instant? Sur la berge, je suis une quille d'un bateau qui fut très bleu. Ta vague immense me donne un lieu pour chavirer dans l'avenir. Je me laisse prendre à ton sourire. Je fais une pichenette au volcan. Ta hanche propage une onde de forme vers mon désir tel un crotal. Je mords ton sang au bout du sein. Je dévale tous les chemins qui mènent aux grands cris déchirants. Je suis tranquille comme un enfant endormi dans un musée. Mon rire, à tout jamais, sera celui d'un seul été. Tu arrivais immédiatement après l'orage, avec ton parapluie comme un champignon bleu. Tu me regardais en soulevant la robe de tes dents. J'étais sous le charme de tes alentours. Je marchais dans ta lumière feuillue. C'est ainsi que nous partions en vacances vers tes contrées à peine entrevues dans nos rêves. Un jour, en frôlant ton sein, j'ai aperçu la première montagne du désert. Un chemin peut-être abrupt, qui conduisait vers la surprise d'un feu. Comme à l'accoutumée, nous avons fait l'amour. Le soleil est venu se reposer dans nos mains. Tu t'es donné, comme on respire, un parfum. J'étais pris par le lasso de ton corps. Ton visage était une amphore millénaire. Ton sexe, un jardin doré. Je reviendrai vers toi quand j'aurai le temps de vivre à ta mesure. Pour toi, je composerai une chanson
au rythme étrange. Peut-être la chanterons-nous ensemble, avant de vieillir, sous nos caresses, avant d'être sous terre, l'ombre et la lave tressée. De la maison, derrière le cliquetis des saisons, derrière le poivre de l'avenir, tu es là. Derrière le bric-à-brac du pire, derrière l'espace fourminoir, derrière la plaine du désespoir, tu es là. Derrière le tigre du sourire, derrière le vent bleu d'un rasoir, derrière la voix du sablier, tu es là. Derrière la foule des oranges, derrière l'ombre d'un cerf-volant, derrière le milieu du temps, tu es là. Derrière les confettis des pleurs, derrière la flamme d'une aiguille, derrière la blessure d'un arbre, tu es là. Derrière le soleil mis à sac, derrière le lasso du sable, derrière la robe des jeunes filles, tu es là. Derrière l'envolée des rides, derrière l'escalade de la peur, derrière le ravin des souvenirs, tu es là. Derrière la mort qui frise en douce, derrière le ciel, racine ouverte, devant la pluie des chevaux blancs, tu es là et je t'aime. Aujourd'hui, l'année sort impromptue de sa graine. Tu arrives détaché, éclair parmi les feuilles. Ta nudité soudaine dans l'écrin du sourire, et la terre, tout à coup, bondit folle dans l'espace. Mouvance, je te contemple, dans ta robe d'étincelles. Tu fais si bien trembler l'ombre de mes paupières. Je te sens si fragile et si forte à la fois. Tu changes mes miradors en oiseaux de passage. Tu découvres un miroir qui ne dévaste plus. Je t'enlace, et le vent est ma montagne blanche. Mon désir sur ton sein est mon tapis volant. Ma main glisse, apparente, vers tes rives ombrées, quand mes lèvres sont déjà parties à l'aventure. Je plonge en ton regard, où s'ouvre la spirale. Je saisis, sans rien dire, l'aile en feu de ta hanche. Bientôt je suis en toi, lion dans sa contrée, ou abeille profonde noyée dans son pollen. Je butine tes odeurs, ciel et miel se confondent. Je voudrais dans tes yeux devenir enfant sage. Je ne sais quel royaume et je ne sais quel gage. Tu représentes en moi peut-être un rien d'azur, où gravité se glisse dans un vol d'hirondelles, où le soleil ricoche sur la courbe des mers. Derrière le mur, devant l'épais silence, tu apparais fêlure, à peine visible dans l'invisible. Jamais je n'ai vu une telle nuance de couleur sur la rivière. Jamais je n'ai entendu un tel chant dans l'arche des forêts, le ricochet des villes. D'où viens-tu, ô minuscule éternité? Sors-tu de la mer, enchevêtré dans sa neige, ou du ciel rond comme un œil d'enfant rieur? Je voudrais te parler de tes paysages, de ce qui en toi est au-delà de la peur.
je voudrais te faire revivre la mémoire des hommes, pour que tu laisses tes mots ici butiner notre hiver. Mais comment te toucher au sein de ta présence? Comment arriver jusqu'au cœur de ton sourire? Dois-je descendre au plus profond de la flamme? Dois-je arrimer mon poème au vent du large? Demain est une aubade d'odeur. Aujourd'hui, de te voir, les œillets sur ma table me font la fête et ouvrent des mondes. Je t'attends comme toujours dans le plus haut château de l'amour. Et je dépose à tes pieds l'herbage de mes rêves, la cavalcade de mes chevaux, et mon île comme un bonsaï. Elle glisse sur la douceur des mots. Elle est le phrasé du silence. Reviendra-t-elle du fond des choses? Connaîtra-t-elle l'or de l'enfance? Je ne sais plus changer d'espace. Je fais vaciller le sourire. Me dira-t-elle où vont les roses quand elles s'arrondissent soudain? Elle est la courbe et l'épaisseur, le vent du miroir, la maison sous la mer. Elle est l'espoir dans tous les cris. Elle est l'envers de toute mort. Je ne sais plus la contempler dans ses dérives, dans ses délires. Un jour viendra où nous serons un ricochet de voix lactée. Il fera bon vivre sans bruit, dans tout ce bleu cerclé d'étoiles, dans tout ce rouge miné d'odeurs. Il fera chaud dans nos étreintes qui feront peur aux frontières. Entre nuages et braise, lumière et frisson, tu apparais, vêtu d'une eau miraculeuse. Ta nudité fait chanter la montagne en amont. Tes paupières entr'ouvrent leur bouquet. Tes gestes soudains sont des oiseaux-mouches. Viens-tu des rocailles ou de la mousse des arbres? Cherches-tu le bleu des fruits ou l'avalanche du sourire? Tu m'as frôlé, ton parfum surtout, comme un tchador, et tout mon corps est devenu onde magnétique, mélodie buissonnière, fête foraine, hymne à la joie. Mes lèvres se sont portées vers ton sein, plus précis qu'un missile. Mon regard a pénétré la caverne de tes yeux. Mes mains ont glissé de ton cou à tes jambes, tissant une robe de soie rouge et de feu. De ton sexe a jailli les geysers de l'amour, où je me suis baigné aux chutes du Niagara. J'étais le dauphin au double saut périlleux. Tu étais l'océan à l'arrivée des cieux. L'invisible était là, avec tous ses atouts. Mon amour, ma femme du mois de mai, ma femme de papier couleur, douce et perdue dans mes décombres, en extase au bord des fleurs, en partance vers l'abîme bleu comme un fil. Ô princesse de l'instant, surprise multipliée dans l'œil blond d'une abeille, je t'entends venir parmi les pierres qui roulent. Tu arraches le vent du large, tu déchires les lourdes robes du souvenir, et tu étends ta nudité sur l'éclat du petit jour. Alors, j'ouvre mes poings, et la nuit n'est plus qu'une miette pour les oiseaux du sourire. Tu es là, pareil au silence du sablier, immobile comme un bonsaï alourdi dans ses siècles. Je me parfume de ta présence, je me maquille de ton regard,
et je m'approche de tes lèvres comme le chasseur d'une chair tremblante. Je pose ma main sur ton ventre. Ma tête tourne dans l'univers. J'écoute ton sang, son vin nouveau, murmuré dans les cuves cuivrées de ton corps. Et je deviens Dionysos, levant son verre pour trinquer avec la mort et avec les dieux étonnés. Mon amour, ma femme de décembre, mon émeraude de l'hiver, ma tumultueuse nuit de braises et de feuilles sèches, mon épanoui, ma corbeille de fruits, ma neige presque rose. Je suis le ruisseau pour ta soif d'infini qui t'éloigne de la peur. Je suis la barque, mais tu es l'océan. Tu es la danse, et je suis le danseur. Je suis l'ombre dont tu es la profondeur. Tu sais coudre l'instant avec le fil du rêve. Tu laisses les feuilles mortes dériver vers le ciel. Parfois, tu t'évanouis dans un bouquet d'œillets, où tu prends dans la pierre sa racine d'étoile. Tu vis dans la couleur, la frondaison du bruit. Et tu peux du silence décortiquer les fruits. Tu avances vers toi-même en ouvrant des carrefours. Tu cherches à recueillir tous les mots enflammés. Je t'ai vu l'autre jour toucher ma transparence. Tu étais une coulée de lave dans la mer. Ton regard a suffi pour détacher ma peur et pour me réveiller dans la blonde solitude. Tu ne peux pas descendre vers les scies de l'ennui. Tu ne crois pas aux dieux si bleus de la rêverie. Tes désirs sont des villes à la veille de Noël. Ton sourire est une ombre au milieu du désert. Je voudrais te frôler comme le vent dans la vague, laisser mes mains sur toi pour lisser ton plaisir. Je voudrais venir moudre ma joie sous tes paupières. Il suffit que je rêve de toi pour t'envahir. Si je respire tes seins, je suis le roi soleil. Si je bois ton odeur, j'invente une île douce. Si je griffe ta hanche, je suis un aigle noir. Quand je suis dans ton ventre, perdu dans tes eaux vives, j'écartèle les mondes. Le rire est mon royaume. Grand visage brouillé par l'infini, première nuit dans l'âme immense, chemin cassé par l'incendie, musique enterrée vive. Je suis à bout de piste, je dérive, dans le plus froid des corridors, derrière la mort qui s'amoncelle, derrière l'amour qui s'arrondit. Me diras-tu les alentours, où la menthe est une ombrelle? Me donneras-tu ta voix, tes ailes, pour que j'habite ma maison? Je ne suis plus très loin de toi, avec mes mains couleur d'éponge, avec mon silence qui s'allonge vers ton lit d'étoiles filantes, vers tes lèvres de soie brûlante. Tu es si fraîche dans tes pierres. Tu es la courbe, tu es l'épi. Laisse-moi cueillir ton ombre entre deux constellations. Change ma route si pleine d'aiguilles. Ouvre en moi la brise rouge et fais de moi l'oiseau du large. En guise de haïku. Dans la salle de bain,
envahi de vapeur d'eau, l'origine tourbillonne. Incessant mouvement de l'univers, l'allure tranquille du mille-pattes. Un instant, le silence, la musique du vide. La blancheur pèse encore plus dans la neige. Poussière de neige sur l'arbre mort. Le corbeau s'ennuie et s'envole. Moitié neige, moitié arbre, la frontière invisible nous interroge. Le silence dans la neige, une clé perdue, une porte ouverte. Après l'orage, l'arbre s'ébroue encore longtemps. Une souche d'arbre sur le chemin que la neige vient humer. Au petit jour, l'imperceptible nudité de la brise sur le chemin de montagne. Le soleil s'arrête un instant de gravir. Quoi de plus fragile que le plus rouge des coquelicots, disait le vieux moine, assis sur l'horizon. Herbe dérivant entre deux rives, nuages éclatés entre mes mots, amour qui repousse la poussière, ô teinture mère de toute joie, c'est toi. Jument si noir dans feu la neige, flèche qui esquive le soleil, fronde où tourbillonne le monde, hirondelle presque une nuit, c'est toi. Petit manège pour mes oiseaux, pluie plus légère que le sommeil, chant du marin sauvé des eaux, ombre d'un cil sur mes prisons, c'est toi. Fracas d'images pour nous laver sous le silence qui gravifie, enfant des ruelles qui disparaît, femme presqu'île dans ses marelles, c'est toi que j'aime. Poème à mon ami Jean-Claude Gérard à l'occasion de son anniversaire. Il a pris feu entre deux âges, entre le chêne et l'orchidée. Il était jeune comme ce voilier qui glisse sur l'âme des enfants. Il a ouvert ses broussailles d'eau qui submergent tout élan. Il s'est laissé mordre sans un mot par les lanières du temps. Il a changé son horizon en cheval fou de gestalt. Il s'est couvert d'une chemise bleue. C'était le ciel qui faisait halte. Il a regardé dessous la ville. Elle n'avait plus de crocs faciles. Il s'est approché du cri des autres. Il n'était plus toujours en faute. Il a dit oui à la lumière qui tombait de la feuille morte. Il a dit non à l'image cassée par le fracas du songe. Il s'achemine vers la brindille qui entr'ouvre toutes les portes. Il a l'air d'une jeune fille à l'orée de l'immense. Que puis-je lui dire qui soit un fil tissant le cœur, la gravité? Il est si bien dans sa maison. Il est si près de sa reliance.
à Cornelius Castoriadis. Il est revenu du plus simple, avec des rires en collier. Il a fait peur au bébé. Il n'était pas de chez nous. Ou dira-t-il son étrangeté parmi les arbres de son visage? Détruira-t-il ces doux lointains qui s'amoncellent comme des mouches? Il reste pris aux cavalcades, aux amendes de la vie. Il n'exige plus de vivre parmi les ongles de la mer. Nous ne le ferons pas parler avec nos cisailles joyeuses. Nous ne le prendrons pas au piège de nos grands lacs sans rivage. Jamais il n'a repris sa poignée de main. Jamais il n'a souri au feu rouge. Laissons-le repartir vers ses rivières. Suivons ses espaces détachés. Il nous renseigne sur l'armure qui recouvre toute naissance. Il nous indique le voyage pour nous faire oublier l'impossible. Il faudrait dire à cet étranger: je suis un tout petit abîme. Mais qui osera prononcer la sentence qui déracine la frontière? Il ne sait pas l'avenir. Le passé est sable rouge. Il ne regarde jamais l'ombre des enfants. Il nage entre deux eaux. Il revient de là-bas si souvent. Il voudrait dire un je ne sais quoi à je ne sais qui. Il entre dans l'intimité du temps. Il serre la main des mourants. Une plume lui ouvre la route. Il laisse couler le soleil entre ses doigts et entre ses images. Il déroute tous les rêves. Il accepte d'avoir froid. Sa maison d'un verre si fin encage les oiseaux chaque matin. Il sait chanter et il peut boire à la victoire de l'herbe sur le ciment. Il n'a pas peur de ce qui passe sans jamais laisser de traces. Il résiste au miroitement et au bruit que font les yeux dans les vitrines de Noël. Parfois, il la rencontre. Elle chemine entre une pierre si dure et un lac où tombent les montagnes. Elle océanise sa démarche. Elle fait l'amour avec ses larmes. Quand elle crie « je t'aime », c'est un puits où résonne le mot infini. Elle souhaiterait lui parler du sourire porté par les reflets que font les choses sur le rire. Elle passe trop vite dans la vie. Elle n'a jamais pris le temps de mourir. Comment pourra-t-elle découvrir ce qui, de commencement en commencement, le fait surgir à la frontière? Il ne sait s'il ira jusqu'à la mer. Une pierre roule dans l'infini. L'attrapera-t-il comme une buse d'Auvergne saisit sa proie fragile en plein ciel? Pour l'heure, il la regarde tomber de fleurs en rivière, de galaxies en constellations. Il demeure un peu perdu à faire des ronds avec ses images. Il est presque trop sage dans sa vérité. Connaît-il donc la valeur de l'été? Un jour, on l'a bousculé sans faire attention. Une autre fois, on l'a enfermé dans une cage, apparemment pour l'éternité. Il n'a rien dit, ne s'est pas révolté. Est-il cet idiot de la forêt qui, chaque soir, porte la nuit sur son dos? L'amour
ne sera jamais de ce monde. Pourtant, la vague prend feu dans le miracle. Pourtant, la lumière est l'abîme du vent. Reviens vers tes anciennes contrées, où s'amoncellent les blocs de cendre. Change les parfums en trains fantômes. Demain est un autre monde. Demain, le silence est colibri. Vois venir le temps des fruits. Ton chien ronge déjà sa laisse. Tes chevaux sautent dans la nuit bleue. Il règne comme une odeur de fraise par-dessus les frontières. Je ne sais d'où vient ce bruit qui est un fleuve de musique. Je ne comprends pas la fermeture de ton sourire quand tout se perd dans les lointains. Aujourd'hui, ne crains pas les hirondelles. Tout devient printanier. Nulle place pour les rasoirs. Aucun recoin ne recouvre l'éclair. Je ne sais pas mentir à la nuit. Elle retourne si vite vers le soleil. Pourtant, j'aurais voulu changer le parfum de mes mots, renverser la couleur de mes rêves, casser l'emprise de ce ciel bleu. Nous n'irons plus au bois. Le four est silencieux. L'avenir est une fronde dégarnie. Je ne sais plus sourire à la pluie presque plombée. Je ne sais plus danser sous la mer. Un jour viendra où nous serons des vagues attachées au silence. Un jour, il nous sautera au visage pour rapiécer la joie avec du feu. Je le sais, l'ogre me l'a dit. Il venait de terminer ses petits. Je le sais, l'enfant ne jouait plus avec ses doigts. Ses habits n'étaient plus en fête. Il n'avait pas de neige dans ses cheveux. Le matin n'avait plus de perdrix. La maison n'était qu'une écorce brisée. Je le sais. Il nous faudra revenir vers nos anciennes frontières, ces morceaux d'infini de toile peinte. Nos rasoirs trancheront la gorge des roseaux. Le printemps sortira ses mustangs d'eau vive. La dentelle des prairies enrobera la terre. Les serpents feront un puits avec leur corps. Les oiseaux n'auront plus peur des oiseaux. Ils nous crieront à l'amour, à la mort, avec la lumière rouge giclante dans l'univers. Je reviens de tes rivages avec le vent et ses couteaux. Je dessine ton image sur le sable de mon eau. Je ne sais plus très bien pourquoi l'avenir est sans partage. Je ne veux plus parler d'en haut. Je ne crois plus au revenant. Je te contemple dans l'océan entre la vague et son mystère. Je trouverai tes tourbillons où vont s'aimer, où vont mourir, deux à deux, tous les navires. Je plongerai sous tes coraux pour découvrir ton poisson-chat. Je ne sais plus ce qui va là, entre le mot et ses frontières. Me diras-tu où va le monde quand il se cache dans les airs? Je suis le clou. Poème écrit d'une façon complètement interactive avec mon ami Jean-Claude Gérard. Je suis le clou. Mais que faire si les marées sont trop belles? Ici le phoque et cinglé la belle, nous n'irons plus à Valparaiso. Ma guitare a pris l'eau. Je suis Louis, mais je n'entends que le brouillard des mots. Ordonne, et tu seras l'organe avec un petit tas. Crois-tu que je suis dupe de tes fleurs noires?
Je suis la main, mais ton rire porte ton poing. Alors, prends du papier crépon et chante les rives de l'incendie. Je suis l'eau plus belle qu'une oreille, qui ne manque jamais d'aller plus bas que terre. Quand reviendras-tu de ce monde d'arrière-pays? Je suis le bleu, mais la mer est amarelle. Que grillagent les pieds de la menthe? Où iras-tu après avoir vécu si fort? Je suis l'Orient, presque un ray de soleil, si pâle que je m'y décolore. Toutes les tulipes sont éternelles, sauf celle de la vie. Je suis l'ongle qu'on ronge avec ses yeux, et que la nuit atteint dans ses tenailles, claquement de main. Une femme apparaît dans sa chemise bleue. Elle est la guêpe sans rayures, mais le jaune de ses arrières ruisselle de pollen. Faudra-t-il donc l'assassiner comme l'autre? Je suis le sourire, presque une ombrelle, que le creux de la main fait tourner. Et la femme se distingue dans ses petits voiliers qui coopèrent à la dissidence. Je suis le voyou, je te braque du regard. Et la mort ne s'arrête plus de boire. Je suis le ver de la prairie. Tous les oiseaux m'ont déjà choisi. Et je choisis l'oiseau qui ressemble à la dernière vague. Je suis le galet qui au fond ne connaît rien, qui ce n'est celui qui le ramassera. Me diras-tu l'espace du futur? Je suis l'étoile de fer et d'eau et d'air au tréfonds de toi. Viens, nous serons tous ce soir sur le dernier train qui sort de moi. Romance, douce flèche bleue, vague étoile des prairies, petite chanson d'imprévu, fondue par la femme aimée. Il faudrait repartir vers nos plus anciennes contrées. Il n'y a plus carême ni fourchette sur les murs. Il n'y a que des corps nus, où le désir prend le large, et la langue décline les humeurs comme une bouée de sauvetage que la houle ramène sans cesse sur la grève. Elle te regarde du fond des âges. Elle te montre le chemin rempli d'orties et d'hortensias. Je suis l'immobilité, ce sable entre deux eaux que n'altère nullement le cri des baleines. Je suis la fougue, et je romps les amarres. Je vais à la dérive, loin de tes continents. Aurore dernière, horreur première. Je bascule et me lie à jamais autour de l'origine. Tout devient plus opaque. Rien ne s'assombrit. Tout devient clair. Il suffit d'imaginer que la vie est sans racines, mais encore. Sois, et ne dis plus rien, que le silence toujours brisé. Je t'attends depuis longtemps, ma mémoire est en jachère. Tu es présente, tu es l'absence, ma porteuse d'eau, de vent et d'ombre. Je te poursuis dans tes montagnes, je te cherche dans tes saisons. Reviendras-tu avec la mer qui fait du bruit quand on la touche? Reviendras-tu avec l'oiseau qui porte la flamme dans ses plumes? J'ai tant envie de t'embrasser comme on enlace l'univers.
Je sens ta peau contre la mienne. Je suis le nuage, tu es le ciel. Mon rêve enroule sur ta hanche ces 12 lianes qu'un désir tresse. Mes mains, sur tes 2 seins en liesse, sont des chaumières inconnues. J'ai très envie d'être sous toi la pierre noire dans son écrin, de dévaler tes pentes fraîches qui vont de tes lèvres à tes reins et de tes cheveux jusqu'à ton sexe, d'entrer dans tous tes creux pour inventer ce qui nous brûle. Je t'attends, comme le lilas son doux parfum si régional. Tu es cristal dans ma rêverie. Tu es cigale dans mon avenir. Reviendras-tu boire à mes lèvres l'eau du sommeil et de la vie? Je suis à toi, ma terre entière. Partout où tu passes, j'entends soudain le grand drap bleu de la lumière et le silence où l'amour tremble. Bernard et Isabelle Fernandez pour leur installation. Main tendue au-dessus des gouffres, chanson commune quand vient la nuit. Papillon posé sur la crinière d'un lion, estafilade sur les monstres, c'est l'amitié. Elle prend sa source dans l'entre-deux, derrière le bruit où l'amour niche, dans les brindilles du premier geste, dans le mot juste sous la pluie. Elle ne fait pas de grands miracles. Elle n'est pas là pour la pirouette. Elle passe sur nous, vole d'hirondelles, et disperse nos fourmis rouges. Sa couleur est si fragile, son espace tient sur un nom. Un pas de trop et c'est l'abîme. Elle n'a jamais à dire son nom. Elle est éclair dans un verre d'eau. Solitude à la racine. Elle poudroie nos certitudes et nous relie à l'univers. Un jour arrive où sur le seuil nous perdons tous nos repères. Feuille de soie bleue, elle est présente pour accueillir notre regard. Longtemps après, elle souffle encore sur des images presque immobiles. Elle est le sable dans la rivière, lorsque l'eau vive a déserté. L'arbre n'a pas de place entre bruit et silence. Tout change, le temps d'une caresse. Même le vent est un cristal qui s'éparpille. Demain, toujours demain, disent les honnêtes gens. Demain, la Suisse sera-t-elle plus humaine? Il ne sait plus que dire aux enfants qui lui demandent des comptes. Il se contente de regarder au loin le brin d'herbe qui troue l'océan. Pourquoi faudrait-il s'endormir dans le sang? Pourquoi devrait-on cimenter tous nos rêves? Un jour, il descendit dans la rivière, comme un galet lancé dans un ciel rouge. Ce qu'il vit ne sera jamais dit. Ce qu'il entendit restera secrètement dans la nage des poissons-chats. Pourtant, il aurait pu crier sa joie dans l'écrin de sa tristesse. Qui lui demandera l'heure désormais? Sa chanson trouble toute musique. Une couleuvre passe, portant ses yeux. L'eau lente sillonne et cisaille. Que faire des marelles et des robes de mariée? L'oiseau passe, en feu dans ses broussailles. L'été n'est pas loin, un reflet dans la rivière. Je te regarde dormir dans le blé de ton sourire. Comme deux nuits,
j'ouvre mes poings. Un arbre prend racine en ma terre. Nous embrassons l'avenir comme une limaille de fer. Nous sommes des aimants. Nous portons notre royaume. Nous ne sommes plus d'hier. L'étranger. Dis-moi, pourquoi parles-tu des arbres qui poussent toujours à la lisière? Le chemin reste ouvert pour celui qui va partir. La pluie est un long manteau. Le soleil savonne la vie. Il marche droit entre les courbes. Il va vers la porte de l'ailleurs. Sait-il où se trouve l'éponge qui efface le froid du large? A-t-il déjà pris le temps de construire sa maison? Saura-t-il abandonner la plus belle de ses chansons? Il ferme les yeux sur sa mémoire. Il ouvre la main et lâche le ciel. Son épaule est mieux qu'un pont. Ses cheveux blancs sont une écume qui proclame sa métamorphose. Il demeure là, au fond des choses. Il est planté dans la lumière. Quand il vous regarde, on se perd dans l'âme immense. Un jour, il n'est pas revenu. Inutile de le chercher au milieu des prairies, dans les villes ou les déserts. Seul nous reste son sourire, comme un parchemin pour mes mots, comme un ruisseau pour mes prières. L'homme, parfois, porte sa fatigue jusqu'au silo de son silence. Il lui faut revenir dans le lit de soi-même pour déposer son frais d'infini et réapprendre à chanter l'invisible éclair. Mais souvent sa route ne connaît pas de carrefour. Nulle image ne lui donne un coin d'ombre quand il regarde au loin. Comment chevauchera-t-il la dure absence? Comment parlera-t-il des figures de l'opaque? À force de contempler ses mains, peut-être découvrira-t-il sa terre natale un jour sans chemin. Le mot qu'il prononcera alors changera le sens de l'incendie et délivrera sa mort. L'oiseau passe avec passion dans les roseaux. Le vent tourne en rond dans l'espace. Le village remonte à la surface. La lumière épaissit le silence. Qui revient de si loin, le feu à son manteau? Qui demande à boire au cœur de la rosée? Il est passé par-dessus les collines. Il a gravi l'imperceptible marche. Demain, il jaillira de l'ombre, dans un costume plus blanc que neige. Une femme lui sourira. Un enfant lui donnera son premier dessin et sa métamorphose. Il repartira sans cause au milieu de ses fruits, sans répondre à nos questions. Mais peut-être que les mots n'auront plus de rayures. La nuit tombe dans le soleil, c'est le noir des tulipes. Mais le visage de l'enfant est un cerf-volant multicolore au-dessus du rien immaculé. Je le suis du regard, jusqu'au moment où il disparaît, déchiré par l'écrou d'un orage.
Je vole en éclats, je suis poussière. Foudre minuscule, étonnée, je fracasse la rivière pour un instant. Le jour se lève et fait la roue, pan de la nuit. Le sable surprend l'océan minuscule, encastré là, dans une étoile de mer. Il marche sur le taffetas du soleil. Que regarde-t-il dans les envolées? Que dérange-t-il dans le plus opaque? Ses gestes ont la lenteur du miel. Sa parole reviendrait-elle de là-bas, sans nous offrir son étamine d'eau? S'il vous a déjà serré la main sans un mot, vous ne pourrez plus jamais fermer le poing. Il est parti avec les oiseaux. Il s'est dissous à l'horizon, entre le nuage et la rivière. Personne ne le reconnaîtra plus sur les chemins d'ici-bas. Mais l'enfant, lui, ne le cherche plus, tranquille maintenant, dans son jeu d'épouvante. Le lac tombe dans ses gouffres par petites touffes miroitantes. Demain, qui nommera le soleil sans faire faillite et sans faire de l'humour? Elle passe parmi les murs, sur un grand coussin d'air, immobile, son parfum profond comme un volcan, tangente, son ombre qu'elle ne tient plus en laisse, fidèle, son amour qui surplombe la légende. Il revient de là-bas avec un rien de douceur. Sa chemise trouée d'étoiles. Parlera-t-il de ces régions épaisses visitées entre deux guerres? Les roseaux cherchent le ruisseau. Les enfants n'ont plus de père. Ils contemplent le vent qui paraffe la poussière. Sa maison n'a plus de volets. Son jardin est une fourmilière. Il entre de plein pied dans la paix qui émerge d'un grain de silence. Croit-il vraiment à la déroute et aux chevaux couleur de cendre? Une mouche se pose sur son épaule. Tout à coup, sans mot dire, il succombe au poids du monde. Le pain n'est jamais si blanc que dans la nuit. L'enfant ne revient jamais vraiment de ses jeux. Je pense à toi si légèrement que j'ai peur de déchirer mon rêve. Tu remontes la pente boisée de ton sourire. Je suis au-dessus de ton épaule une feuille d'arbre. Je déroule tes formes dans la lumière. Je laisse ton parfum ensemencer le monde. Tu passes parmi les couleurs du soir. Tu ne prends pas garde au rasoir de l'ombre. Tu puises la fraîcheur dans la vague d'une seconde. Je m'éblouis sous ton allure.
Je renverse le mur de mes images. Avec toi, jamais, je ne pourrais perdre le mystère du vent, la délinquance de l'insecte. Avec toi, j'entrerai tout nu dans la liberté. Nous serons deux flammes tressées par la musique. Nous aurons dans nos mains et l'espace et l'instant. Avec toi, je dormirai dans la soie de mon chant. Et quand nous ferons l'amour sur une plage que le soleil viendra poivrer lentement, tous les êtres avec nous verront l'étoile de mer dans une eau sidérale, comme pour la première fois quand ils soulevèrent le jour. Mon amour, as-tu fini de glisser dans le ravin du monde? Reviendras-tu vers nos régions où notre rire est une lame de fond? Mon amour, es-tu prête à changer la robe des amis pour casser la frontière des larmes, à tourner le dos aux carcasses du passé et aux miracles de l'avenir? Mon amour, ressens-tu la vitesse des flammes et la blonde lenteur de la tendresse? La main que je pose sur le vif de ton sein, mes lèvres qui font un pont vers ton âme. Mon amour, connais-tu l'infini du rivage que j'explore quand je te vois dormir, et cette frondaison de soie bleue que je reçois avec toi après le plaisir fou? Mon amour, toi qui t'éparpilles dans mes rêves, entre l'arbre et le lion souterrain, je t'attends aujourd'hui, à cheval sur le temps, et tout mon être ouvre pour toi d'un coup d'œil la maison du soleil. Métis. Elle n'a pas eu peur du vertige, mais le sourire de l'homme fermé, elle le ressent comme une aiguille implantée dans sa mémoire. Elle sait bien que les enfants n'ont pas de nom avant de naître. Elle voit bien que les roseaux sont les sages de l'instant. Mais parfois, l'horizon gronde et se brise comme un cuir. Les chiens-loups montrent les crocs, ils défendent un autre monde. Elle entre dans son étrangeté, plongeuse enfouie dans ses hautes algues. Elle n'arrive plus vraiment là-bas. Elle n'est pas tout à fait d'ici. Demain, la vague la dévêtira, âme mutante derrière le bruit. La terre portera tant de fruits. Le soleil changera d'espace. Les chats, pour Jacqueline et Jacques Ardoineau. Dans la nuit, tous les chats sont rouges. Ils font alliance avec le sang et la neige. Ils fendent de leurs yeux les bûches de Noël. Ils attendent, mais quoi? En équilibre sur l'instant. Au petit jour, ils sont toujours là, allongés contre les rebords du ciel. Sous leurs pattes, le velours paraît si noir. Le sang fond. Poème pour ma fille, pour ses 18 ans. Le sang fond n'est pas une pierre pour alourdir l'univers. Le sang fond n'est pas la mer à boire au bord des cils d'un enfant. Le sang fond n'est pas le bruit de la ville qui reste là au creux des arbres, immobile comme un chat. Le sans fond n'est plus l'amour posé sur la lanière du temps, ni la mort, ni le rien. Le sans fond n'est pas la coccinelle rouge de l'instant, ni la fumée dans la flamme, ni le soleil dans un verre d'eau. Le sans fond
ne fait ni rire, ni pleurer, mais donne à voir. Le sans-fond est sans pourquoi, brindille, chaos rampant, ouverture jaillissante. Mon amour, tu reviens de l'épaisseur, avec des chants de mésanges et de jonquilles. Me diras-tu tes mots fourrés d'invisibles et tes images de braise pour l'hiver? Changeras-tu ma terre trop sèche en vin nouveau pour notre fête, et la fêlure de toute naissance en reptile apprivoisé? Je vais te voir dans un instant, ce sera ma première orange. Je vais te prendre dans mes bras comme une petite musique douce. Nous partirons à travers la vie. Je serai roi dans ton tumulte, tu seras reine dans mes abîmes. Je poserai ma main sur ton ventre, et j'imaginerai son pain si blanc. Je descendrai dans tes ravines, et j'atteindrai tes océans. Je mordrai le bout de ton sein, et toutes ces fraises endormies. Je boirai sur tes lèvres l'amour, la douce liqueur d'ambroisie. Et j'unirai mon rire à ton cri, pour que le monde soit une vanille, et que les enfants soudains lèchent le jour. Prière taoïste. Trouver l'espace entre feu et fumée. Chercher l'anguille sur le rocher du sens. Prendre le large dans un verrou. Boire la rosée au centre de la pierre. Entrer dans la force d'un simple jet d'eau. Refermer la peur dans l'écrin du vide. Contempler chez l'enfant le tout dernier sourire. Pouvoir dire à la femme un seul mot hors du temps. Apprendre à s'appuyer sur un arbre invisible. Caresser le brin d'herbe qu'aiguise un reflet bleu. Vivre toute la souffrance sans perdre l'équilibre. Dessiner sa vieillesse avec une main d'enfance. Être toujours au cœur de ce qui va et vient. Ébraser la pensée qui éponge l'imprévu. Accepter la mouvance du nuage d'inconnaissance. Ton rire, grand aigle blanc. Aujourd'hui, j'ai touché les ailes de ton rire. Ton rire, grand aigle blanc, au-dessus des saisons, avec sa flèche d'ombre où grésille le vent, ton rire où se détache rageuse tes frondaisons. Aujourd'hui, j'ai connu tes espaces crépus. D'un trait, je fus noyé dans son doux cresson bleu. J'ai suivi la couleur, j'ai compris l'infini. Et dans ton sexe indien, le serpent de lumière. Aujourd'hui, j'ai atteint ton rire au bout du monde. Ton rire, grand aigle blanc qui émiette la peur. Ton rire de corsaire sur l'écorce d'un mot. J'ai mordu dans la page l'étrange douceur d'aimer. Aujourd'hui, je ne sais si ton rire est mirage, car son reflet griffu retrace ma ligne de vie. Ton rire, cadran solaire entre cascades et rives. Ton rire, dans la
la jachère d'une eau presque évanouie. Aujourd'hui, je répands ma cargaison d'iris sur le nid de ton rire où mort se déshabille. Je peux te dire un rien d'incendie dans la vague. Je ne sais si ravine à plus haute ramille. Aujourd'hui, je reviens de ton rêve endormi, à cheval sur ton rire déployant son refrain. Je descends dans ton corps sans liane et sans effort. Je te remets la clé qui ouvre le passage. Nous partons tous les deux, ton rire et mon poème, pour découvrir là-bas l'envers du paysage. Pique le bout de ton sein enneigé par mes lèvres. Vive et si flamboyante, la source de ton ventre. Aujourd'hui, j'ai vécu l'année dans une seconde. Ton rire, grand aigle blanc, a saisi la fourrure des mots qui blondissaient aux pentes de mes jours. Je ne sais si soleil, je ne sais si capture, mais je tombe vertical dans le chaudron stellaire. Ton rire, qui m'accompagne, une plume sans détour. Ton rire comme une bolée de nuit et de plein sud pour étancher ma soif toujours plus radicale. Aujourd'hui, je laisse faire le jeu fou des ciseaux. Je dérive détaché loin des rumeurs pointues. Je suis dans l'ici-monde, la graine et la rivière. Ton rire mène à la proue d'un aigle si feuilleux. Je marche comme un enfant sur le feu de la rose. Jamais je n'ai dansé ainsi sur l'angle aigu. Je contemple la pierre où la mer se repose. Je dévalise le sens, le nom même de l'amour. Je ne sais si poème, et je ne sais si prose. Ton rire, grand aigle blanc, m'a coiffé de bonjour. J'écartèle le rien et découvre le pour. Je fais bleuir mes mots sous ton plus chaud pelage. Laisse-moi revenir dans la plaine de mon âge. Rire, ouvre tes serres, je suis en plein été. Plonge dans mon cœur et saisis ta béquée. Rire, je suis à toi, rencontre mon grand bleu. Univers. Univers. Roulement presque nu à l'intérieur de soi. Petite bête de lumière. Tempête de seconde en seconde. Univers. D'abord, une étendue d'eau et de nuitée. Écho venu d'un coquillage qui ne dira jamais son nom. Profondeur du printemps, silence de l'hiver. Univers. Un jour, je m'habillais de toi-même derrière l'homme noir des mantelets. Beauté en chaque région. Bonté en toute chose. Immensité de la quiétude posée là, sur un seul point. Vieillesse et jeunesse à jamais réunies sous la vague. Univers. Presque une bulle d'air à la surface de l'ailleurs. Changement et chaos, mouvance et stabilité dérisoire. Tout est rien. Les siècles passent comme des éponges. Le feu se nourrit de l'eau. La terre n'est qu'une branche de l'air. Univers. Inutile de te parler. Tu es la porte derrière chaque mot. L'imperceptible frontière, le vol d'un papillon. Univers dans une poignée de mains. Quand vient la longue douleur de ne plus rien savoir. Quand le dernier être aimé a disparu dans tes signes. Quand la solitude arrache le bleu des images. Univers impensé et pourtant perçu,
comme une trappe dans le futur, à mi-chemin de toute trace, derrière le bruit, au cœur de l'élan. Univers, pareil à l'enfant qui danse au son d'un pipeau. Univers, confiance dans ce qui nous arrive. Je suis toi à même le jour. Tant d'ombres font des pirouettes dans l'espace d'une vision. Je pars à l'aventure avec en guise d'orange le mot amour et l'invisible.